C'est la deuxième fois que je viens et toujours avec la même intention, la même émotion. Un soir d'éternité, une force traverse le poète des sables, assis devant les ombres qui ne font que passer. La conquête des jours caresse sa solitude, trace ses mains sur un jardin, paupières allumées, il réveille la lumière des campements provisoires. Le langage écrit par les hommes qui font mourir la mort, il divague et traduit l'acte qui extirpe hors validité. Comme opiacé, le paroxysme simulé provoque l'immersion de l'esprit sibyllin. L'ombre emportée raffermit le blé d'intense soleil, filant au coucher d'oreilles brûlantes. Dans une vie nocturne, l'image resplendit. Ni l'objet, ni la forme ne furent du voyage. Une vie s'efface pour fuir l'instant, ce tout petit tiroir de vérité battue, méditation, offrande au miroir, à l'inconnu croisé au travers d'une vie. Une perle d'enchantement annonce l'ivresse de proches lendemains. Reconnaître une vie à l'enfant, animée de pierres et d'étoiles filantes, le regard orphelin, il imagine sa terre, feuilles cachées, ombre en tombe, la terre tremble, des pas s'ajoutent au son des morts. Qui pourra entendre les cercueils discutés, de l'aube et du missile envoyé? Qui saura faire renaître le jeu insouciant des vies sans armes? Pesanteur sous la pluie, la ville s'assainit peu à peu sous les flots. Quand les poètes auront les montagnes pour chevet, la lumière sera celle de la liberté. Figure de résistance, ton image affilée, elle renvoie ton rêve ailleurs, sur d'autres fins. La leçon est apprise par un fou en prison. Il discerne le langage inventé pour livrer l'invraisemblable. Voit des horizons, maître de son voyage. Le fou devient sage, abandonne sa cellule comme un vent qui passe, laissant une traîne de souvenirs. Proche de la terre, le ruisseau écoute un rêve profond où la nuit accorde le répit. De l'allaitement au crépuscule, des tresses affines tirent la réalité du songe. Demain, à l'aube, l'incertitude se réveillera dans ses bras. Après tant de bombardements, elle berce une nuit d'amour et rejoint son enfant, mort par surprise. Dispose donc de ta voix pour pleurer les cellules de cendre, l'envergure d'une relation, sans militaire à la ronde pour guetter les nids d'amour. La voix des innocents ne s'écrit pas, elle s'écoute. La légende dans le ciel taise l'insomance dans l'invisible instant. Je vais vous lire un dernier petit poème, Chemin d'errance. J'ai poussé la poésie à ces petits bouts de bonheur. La nuit où j'ai porté la voix du poème sur mon dos. J'ai entendu dans ton sommeil tes hurlements quand le soleil s'est élevé sur les crêtes du corps disparu. Je sais le paysan qui soigne la terre et les couleurs vives qui m'ont nourri. J'ai embrassé le soleil et j'ai surpris, debout, les blés faisant l'amour. Mes battements du cœur, suspendus à ton horloge, ont écouté ta voix. Parle-moi de cette colline lointaine qui ne dirait pas son nom. Ma mémoire morte nourrit le feuillage, et nous, cendres, avons vu la danse du cygne.
j'ai osé suspendre entre deux lacs, sur le chemin de l'errance, l'aveugle discours. Shukran likum.